bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps dies di november. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janirey Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Fiscal ta opina den caso avestruz. Hopi di acusadonan a gana placa facil, liher y cu tereno por nada. Ademas, derecho di mucha lo keda ilustra durante un marcha pa nos muchanan organisa pa Gobierno di Aruba. Tambe, Smaak ta cla pa e prome evento Carnival Street Party den Caya Grandi. Y den internacional, Nicole, cu awor ta un tormenta tropical, a laga varios daño atras na partinan di Florida. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. E siman aki Gobierno di Aruba a inicia cu tratamento di presupuesto den Parlamento. Tin dos presupuesto pa trata, esta e presupuesto di aña binti 23 cu a entrega dia prome di september na Parlamento y cu pa ley e mester ta cla rond di diescinco di december. Esaki ta e prome aña cu a entreg'é na tempo despues di hopi aña y ta e prome aña cu ta mustra cu Aruba ta bay tin su presupuesto na tempo aproba pa Parlamento. E di dos ta cu ademas mester trata e cambio di presupuesto binti 22 cu tambe mester bay Parlamento ainda y lo wordo trata den curso di otro siman. E dianan aki nos di parti gobierno ta hopi hopi ocupa cu tratamento di presupuesto den Parlamento. Nos tin dos presupuesto pa trata. Nos ta tratando e presupuesto di aña binti 23, cu a worde entrega dia un di september na Parlamento y cu pa ley e mester ta cla rond di diescinco di december. Esaki ta e prome aña cu nos a entrega na tempo despues di hopi hopi aña y e ta prome aña tambe cu ta mustra cu Aruba ta bay tin su presupuesto na tempo aproba pa Parlamento. I despues nos tin ku trata tambe e kambio di presupuesto di binti 22, ku tambe mester bai Parlamento ainda i lo wòrdu tratá ohalá den kurso di otro siman. Mañan djabièrnè ta toka turno na Minister di Finansas i mi persona pa trata nos presupuestonan den Parlamento. Nos a kuminsá desde djaluna kaba i tur e otro ministernan ya a pasa kaba den Parlamento, Minister Glenbert Croes, Minister Geoffrey Wever, Minister Endy Croes cu Minister Rocco Chong, awor aki nan ta finalisando Minister Dangui Oduber y Minister Ursell Arends y ora ta keda mañan Minister Xiomara Maduro y mi persona. E presupuesto binti 23 aki ta un bon presupuesto. Aruba ta den recuperacion, nos ta saliendo for di e gara di e pandemia, nos economia a cuminsa desaroya miho, nos turismo ta bayendo hopi bon y e entradanan di gobierno tambe a cuminsa aumenta. I esei ta pone ku nos ta bai logra e palabrashonnan ku nos a hasi ku Hulanda pa ku binti 23. I esei lo trese ku binti 23 lo ta un aña hopi mas trankil ku binti 22, sin ku ta bai papia tantu kos di aanwijzing òf kosnan asina. Nos a deliberá ku Hulanda riba esaki tambe, nan ta hopi satisfecho tambe di mira esaki i awor akinan nos por sigui deliberá riba e otro temanan ku nos tin pendiente ku Hulanda. Mi ta invitá komunidat henter pa sigui e reunionnan aki. Mi a sa bisa ta lamentabel si ku oposishon no ta den sala, nan a skohe pa no ta den e tratamentonan aki. Mi ta kere ku uno e ta un mal ehèmpel pa tur trahadó ku ta lanta mainta soda, traha duru pa por gana nan pan pa fin di luna, ku esakinan ta djis bisa mi no tin gana di traha i mi no ta traha. Nan ta usa komo argumento ku nan a manda un karta dia sinku di sèptèmber i a pidi nos di gobièrnu, ami i kolega minister Finansas, pa nos trèk in e presupuesto pasobra segun nan e no ta konstitushonal. Nos a laga tur nos ekspertonan di Aruba wak e karta aki. Nos ekspertonan a formulá e kontestashon di e karta pa splika tantu partido avp, mas i Akshon 21 ku nan ponensianan no ta korekto. Nan a bin ku dos ponensia, unu ta ku e presupuesto ora bo hasi kambio den dje bo mester bolbe bai bek Raad van Advies kuné. Esei ta bèrdat ora bo hasi kambionan den gastonan, pero no ora bo hasi kambionan supstansial den entradanan. I den e kaso aki e kambio tabata den entrada. Kua kambio e ta? E ta desishon di gobièrnu pa no bin mas ku e BTW entrante promé di yanüari binti 23, pero pa oumentá e BBO ku 1%. E desishon aki nos a tum'é pasobra e efekto di inflashon di btw lo tabata muchu haltu. Gremio komersial a pidi nos posponé introdukshon di btw. Pueblo di Aruba a pidi nos pa por fabor evitá mas inflashon i esei nos a hasi. Ora bo ta kambia bo entradanan, bo no mester bai bek Raad van Advies i esei tur nos ekspertonan a splika e tres frakshonnan aki di oposishon, avp, Mas i Akshon 21. Nan otro argumento tabata ta ku pasobra nos a hasi e kambio di BTW pa BBO nos tin ku bai bèk CAFT pa konseho i einan bo ta weta atrobe ku nan no ta lesa nan leinan, nan no ta lesa nan dokumentonan pasobra e lei ta stipulá ku bo mester manda bo bo presupuesto pa CAFT despues ku parlamento kaba di aprob'é. No promé. Bo por hasié promé, kual mi kolega Xiomara a hasi, pero bo no mester. Ke men bo por bisa si bo no bolbe mand'é e ta inkonstitushonal? No, pasobra e ta bai despues ku parlamento aprobá e presupuesto. I ademas, pa loke ta e kambio di BTW pa BBO, ta un kambio di lei ku Raad van Advies ta trahando riba dje tambe. Pues nos ekspertonan a kontestá nan. Lamentablemente, nan a keda keto despues di esei. Ta mas kasi dos luna kaba ku nan a risibí nos kontestashon. No tende nada mas di nan. Mi ta kere ku nan nan ekspertonan mester a bisa nan ku nan argumentonan no ta válido, pero awor aki nan a mester a bin ku ekskusa fofo pa keda sin presentá na parlamento. Mi ta lamentá esaki profundamente. Mi ta komprondé ku nan ta mas preokupá ku tratamentu di kaso avestruz awor aki nan. Mi por imaginá mi, pasobra ta nan kolega ku nan a brasa, protegé, defendé tur e tempunan aki, i no solamente avp, sino Akshon 21, señor Manzoor i mas, señora Lopez Tromp. Maske mi ta komprondé, pasobra mi komprondé ku si Wenger a entregá keho kontra Lopez Tromp ta, pero e ta bras'é i e ta defendé. I señora Gunn lamentablemente ku mi a ègt kere, mi ta tin konfiansa ku e lo tabata den parlamento i por hasi su preguntanan krítiko ora kolega Endy Croes tabata tei pa enseñansa, pero el a bira lomba pa e e área di enseñansa tambe ku esei. Mi ta lamentá ku oposishon ta skohe pa esaki, pero Nan por hasi kiko ku nan kier. Si nos mester laga den man di oposishon pa tuma desishonnan importante pa e pais ki, nos sa ku e pais ki no ta bai padilanti. Ora nan a demostr'é ora nan tabata den gobièrnu, nan ta demostr'é awor ku nan den oposishon. Nos tin un meta, krea progreso i bienestar pa kada siudadano di nos pais. I esei e presupuesto aki ta e promé paso pa logra esaki. Sigui e reunionnan i ohalá ku poder di Dios dentro di poko nos tin nos presupuesto kla, aprobá, ku nos por publik'é I tambe ku nos por sigui e ora pa e presupuesto di binti 22. E minister Ursell Arends ta trata e presupuesto di su ministerio den parlamento. E ta menshoná ku su persona a risibí preguntanan skèrpi di e koalishon den parlamento i haña oportunidat pa kontestá tur e preguntanan. Den esaki minister Arends a pone enfoke ariba e maneho ku ta hibando i importansia di integridat di tur esakinan. Minister Arends ta elaborá. Dos dia pa nos a trata e begroting 2023 pa loke ta trata mi ministerio, Ministerio di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asuntonan di Adulto Mayor y conhuntamente cu Minister Oduber nos a haya oportunidad pa contesta tur e preguntanan pa loke ta trata e parlamentarionan di e fraccion di coalicion y mi mester bisa cu preguntanan skerpi, preguntanan cu mi por a haya oportunidad pa trece claridad na e maneho cu nos ta hibando pa loke ta trata Varios di e temanan i e departamentonan ku ta kai bou di e ministerio aki i mi mester bisa ku e tema di integridat awe a keda sobresalí mirando ku kasonan ku ta tumando lugá rònt di pa loke ta trata e politikonan, politika na Aruba ta krea e persepshon kisas ku tur politiko ta meskos i P'esei, netamente riba e tema di integridat awe mi por a haya chèns pa elaborá detayadamente kiko tur bia ta trahando riba dje i kiko tur e ministerio ta trahando pa loke ta trata sera e loopholesnan ku kisas den pasado krea e oportunidat pa aktonan ku no ta ku no ta kuadra ku e richtlijnnan di integridat tuma lugar. Ora mi a asumí e posishon komo minister, mi no tabata tin ningun base legal pa atendé kuné ora ta trata integridat, ta solamente mi, pa loke ta trata mi mi balor i normanan, mi sentido moral kontra e sentido moral di otronan. I awor kinan nos a krea e basenan legal pa asina kinan integridat por wòrdu kargá pa e aparato públiko, pero tambe nos ta kreando e richtlijnnan pa asina kinan Sektor privá i tambe anos komo siudadano tambe por tin e aspekto, e faktornan di integridat. I mi mester bisa ku e reakshonnan i e kontestanan ku mi a duna na e parlamentarionan tawa a kai den bon tera pasobra nan tabata satisfaktorio ku e informashonnan ku nos a brinda i mi a haya e chèns pa elaborá riba vários di e temanan ku ta bibando den nos komunidat, entre otro Selimar i Saba i akinan nos a duna perspektiva no solamente den e trahadónan pero tambe na e comunidad henter, kico ta e pasonan cu nos ta tumando pa asina kinanan engrandece e servicio y engrandece e loke nos a bin ta haci pa e manehonan cu nos ta hibando. Pasando pa e caso Avestruz, awe den Corte di Prome Instancia continua cu e tratamento di e caso. Fiscalnan di Ministerio Publico a trece dilanti diferente exigencianan pa esnan cu ta wordo acusa den e caso aki. Na final di e tratamento, Fiscal Patrick van der Biezen a duna prensa un declaracion pafon di Corte relaciona cu e caso. E sospechosonan ku a presentá awe dilanti hues, semper ta esei importante pa menshoná, pasobra mi koleganan den e requisitor a bisa esei tambe, tur e sospechosonan ku a presentá awe den e kaso Avestruz ta sospechosonan ku ta wòrdu persiguí pa motibu pasobra nan a kometé un echo kastigabel. No ta asina ku nan ta wòrdu persiguí pasobra tin weganan polítiko ta wòrdu usá manera ta wòrdu bisá òf ku tin Influencia politico den Ministerio Publico? Absolutamente cu no. Nan ta dilanti huez pa motibo cu Landsrecherche a haci un investigacion. A base di e investigacion enanan a sali un dossier. Ora cu e dossier yega Ministerio Publico a studia e dossier ey, nos a haya cu ta tin hechonan castigabel ta sali for di e dossier y motibo ey e persona ey a wordo persigui. Naturalmente Hues lo tin bai disidí kiko ta haya tin prueba p'e i kiko no. Pero awe nos a trese dilanti en todo kaso kua ta nos standpunt, nos ponensianan den e kaso aki. Un total manera mi a bisa di diesdos sospechosonan a wòrdu persiguí den e kaso di avestruz. E sospechoso prinsipal den e kaso aki ta e eks mandatario, eks minister, señor Sevinger, manera tur hende sa tambe kaba. Djis korto e Ta wòrdu akusá di seis akusashon, seis delitonan. E promé i e di dos kargonan ta estafa. Nan ta diferente doshé, des diferente periodo tambe. E di delito number tres ta soborno, dus e pasieve omkoping. E number kuatro ta misbruik van functie, het mal uso di su funshon. E delito sinku i seis ta verduistering i witwassen. Manera nos sa ki na Aruba pa bo yega na haña un tereno e ta un kamin di krus, e ta dura masha largu mes. E kaso aki avestruz ta drai rond di un grupito chikito ku ta ta rond di e eks mandatario i ku e grupo aki tin di nan komersiante, tin di nan ta hasi komo si fuera komersiante òf den todo kaso negoshinan hasi petishonnan via minister pa yega na terenonan, terenonan komersial, terenonan grandi ku tin hopi balor na lugánan. Laga nos bisa top locaties. Y kico ta pasa den e caso aki cu hopi di nan tabata ora cu nan haña un optierecht riba e tereno nan tabata bende e sharesnan aki di e tereno of di e compania perdon. E momento cu e compania of e sharesnan worde bendi automaticamente e e optierecht ta bay mee hunto cu e sharesnan y naturalmente esaki ta worde haci Diferente biaha, diferente tereno, diferente hendenan y cu a sali eigenlijk persona aki a gana hopi placa cu terenonan cu nan haya facil, liher y por nada. Segun Fiscal Van der Biesen, debí na e actuacion di esnan involucra den e caso Avestruz, ta haci cu e comunidad no tin confiansa den e aparato gubernamental. Fiscal Van der Biesen ta elabora riba e castigonan cu a wordo pidi pa e acusadonan. E otro sospechosonan, laga nos pensa ku mi no ta menshoná nan nòmber pa motibu di nan privasidat. E señor Sevinger ta un polítiko i mi ta kere tur hende sa kaba e ta sospechoso prinsipal. Pero en todo kaso pa e sospechoso di fam B el a wòrdu vrijgesproken den e kaso aki. E sospechoso ku fam H e nos a pidi un taakstraf di shen ora, un geldboete di bintisinko mil florin. Pa sospechoso Way nos a pidi pa schuldig verklaring zonder straf, pues pa haya e delito prueba pero sin dun'é un castigo. E sospechoso di fam R a pidi hunto cu, perdon, R un castigo di prison gelijk na loke el a sinta caba den voorarrest y tambe un castigo condicional di dos luna. Pa loke ta trata e sospechosonan Way, N y M, di fama anto en todo caso, nos a pidi pa tur tres un castigo di prison di dos aña, kitando e tempo cu nan sinta caba, y tambe un geldboete di 25 mil florin. Pa loke ta trata e sospechoso di fam A, señora A, e nos a pidi un castigo di prison di tres aña, incondicional, kitando e tempo cu el a sinta caba, cu tambe un geldboete di 25 mil florin. Y señor di fam S tambe nos a pidi un castigo di prison pele, cu ta un castigo di prison di cuatro aña. Tin ku remarká ku riba den e sospechoso aki a pone beslag riba su kuenta di banko ku tin na Kòrsou i ku a pidi tambe hues pa verbeurdverklaring. Verbeurdverklaring praktikamente ta enserá ku e e sospechoso ku ta doño di e plaka no ta bira doño di e plaka mas. Ministerio e ta bin na land Aruba, na pais Aruba i mi ta kere mirando e sèn e ganashi ku ora hasi den e kaso aki segun Ministerio Públiko ku e sèn ei seguramente tin ku bai bèk na pais Aruba. I naturalmente den e kaso di señor Sevinger komo sospechoso prinsipal den e kaso aki a pidi un kastigu di prizon mas alto ku tur ku ta un kastigu di prizon di sinku aña i ademas a pidi tambe pa kita e pasief kiesrecht, esei ta enserá ku si hues sigui e ponencia di Ministerio Públiko pa e tempu máksimo, esei ke men dies aña, e no por stel su mes verkiesbaar mas komo miembro di parlamento i tambe e no por bekleed un ambtenarenfunctie eigenlijk. I tambe por último a pidi òf a kondig aan mihó dicho, el a kuminsá tambe e ondernemersvordering ku segun Ministerio Públiko lo bai ta ongeveer pa un miyon florin. Esei ta práktikamente loke Den nutshell, loke a pasa awe mainta, naturalmente e visitor a dura mene sa kasi cuatro cuatro ora ongeveer, dus aki ta un corto loke a tuma lugar awe mainta y loke mi kier a comparti cu comunidad di parti Ministerio Publico. Acusado principal di e caso Avestruz, señor Benny Zivinger, a duna di conoce na su salida di Corte di Prome Instancia cu exigencianan di e fiscalnan di OM ta loke el a spera. E ta splica dicon. Tur loke a wòrdu tresí dilanti ta kosnan ku nos a verwagt, kosnan ku mi a lesa den e doshé i kosnan ku mi por a eksperensiá, manera nan ta bisa, aan de lijf durante e interogashonnan. Atrobe, e promé, laga mi just bisa esaki pa nos komunidat tende, e promé dia ku mi a wòrdu verhoor na Santa Cruz ku nan a kuminsá bisa tende esaki ta e doshé, e promé doshé ku mi a wòrdu verhoor riba dje ofishal, nan ta bini ku loke nan ta yama un verhoorplan. Anto den e verhoorplan nan ta puntra bo, sí, pero bo konosé e firma aki, bo konosé tal hende, bo konosé tal kos, ku tur e konan ei. Awor, just komprondé esaki, mi ke pa e komunidat komprondé esaki. Ora bo ta hasi un investigashon, nos ta investigando ken a mata tal persona. Anto e ora ei nos ta tende tur hende involukrá. Den mi kaso, na e momento ku nan ta bin ku nan verhoorplan, i mei nan ta bin tende mi parti di medalia pa despues nan bai saka un konklushon si mi a bisa algo ku no ta korekto òf si mi a bisa algo ku otro hende a deklará otro etsetera. Ora ku nan bin ku nan verhoorplan, e reshèrshe nan bin ku nan verhoorplan, nan a tende mi, nan a hasi mi doshen, treshen, kuatroshen pregunta, na final Ta skibí, Señor Zivinger, nos ta bai akusá bo di tal i tal i tal. Ke men, e pregunta ta pakiko bo ta verhor mi? Bo ta hasiendo investigashon òf bo ta hasiendo ya kaba bo a tuma bo desishon di Benny Zivinger mester bai será? Mi a puntra nan esei. Mi di ku nan, Kiko ta e meta pa bo ta bini? Anto bo ta puntra mi konan, anto na final ya kaba bo bin ku bo konklushon kaba. E ora ei, kiko ta e meta pa bo tin mi 73 dia será, kaminda ku ya kaba bo a saka bo konklushon? Ora ku mi mester a bai wòrdu verleng pa mi keda den kia, señor Gerritsen, ku awe mi a tende su koleganan ta defendé ku mi no mester a yam'é rasista ni narsista, esei ta mi opinion. Ami a sintié, abo no sintié. Ami a sinti e den Kon e hòmber trata mi? I mi no por yega na ningun otro konklushon ku e hòmber ta un narsista i e ta un rasista. Punto. Esei ta mi opinion. Awor ku bo ke defendé, fine. Pero e ta bisa dilanti di hues komisario, tende, Zivinger ta un grote hefe di un kriminele organisatie. Promé dia kaba. Bo ni tende mi, bo no tende mi banda, Bo ni hasi pregunta, ya bo saka bo konklushon. I m'a puntra e hues komisario e dia ei, Señora hues komisario, segun mi ta Jansen, kiko ta e meta ku den e promé dos verhornan kaba bos ta bisa mi ku bos ta bai akusá mi? Anto e fiskal ta sali bisa, e señor Zivenga ta e grootste krimineel di un kriminele organisatie, pa den su opinion mi mester keda será te dia e kaso bin dilanti. Anto e ora ei kiko ta e meta pa bo bin verhoor mi? Kiko ta e meta pa bo ta hasiendo investigashon? Bo a yega na konklushon kaba? Bo a yega na un konklushon kaba? Anto awe E konklushon ei ta wòrdu presentá aki dena. I ora nos bolbe studiantenan a risibí hopi informashon di hospital na e Aruba College Fair. Ademas lo tin un marcha pa nos muchanan en konekshon ku e Dia Internashonal di Mucha. Nos ta ei bèk mesora. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Resientemente Dòkter Horacio Oduber Hospital a partisipá na e Aruba College Fair ku a tuma lugar den Renaissance Convention Center. Na e kiosko di HOH hóbennan por a haña mas informashon di e tipo di trabounan ku tin na hospital. HOH a tuma e oportunidat pa presentá na e evento aki ku koleganan di Lab HOH, tim di radiologia, tim di kamber di operashon i tambe HOH Academy. Ta importante pa e hóbennan sa ku pa hòspital tin tur tipo di profeshon, sea ta den higiena, un tékniko, atministrativo, dòkter òf analista. Tur huntu ta un solo tim pa sirbi e pashènt i sostené otro den esaki. Awe HOH Academy a bin kompañá OK. Radiologie y tambe Lab HOH pa asina nos por duna informacion na tur hoben cu ta interesa cu ta bini na Aruba College Fair. Informacion cu studiantenan ta ricibi ta informacion en cuanto nan posibel futuro, nos trabounan cu nan lo por haya den hospital. Akinan nos ta stimula eigenlijk trabounan den e functie cu nos tin awor aki kinan presente, pero tambe otro trabounan den hospital cu nos tin disponibel, manera trabounan den departamento di IT, den nos departamentonan di finanzas, administratie, nos tin tambe cushina. Nos tin hopi departamento cu nos mester di traha den futuro y nos ta probando di stimula e hobennan pa bini bek Aruba si nan sali y si nan ta studiando na Aruba pa nan bin traha cerca nos. Mi a visita pa wak kiko opleiding mi por tuma pasobra mi ta ta hopi interesa den medicina pa bira dokter of un verpleegkundige. Mi a haña un di Aruba cu mi ni ta sa ta existi cu mi ta pensando di bai awo. Mi a haña informacion over di hospital mes. I mi haña un otro einan, pero e mester VWO si mi no ta kere mi ta bai. Pero mi haña basta informashon si. Nan wak diferente kos. Mi a trese mi microscoop pa nan wak un tripa, pa nan wak un kurason, pa nan wak ki hospital of laboratorio tin pa ofresé nan pa ora nan ke bai studia afó. Dus nan tin hopi mucho interesá, hopi ku bon preguntanan, anto nan ta hayele leuk ku nan por hasi e opleiding stage na Aruba y via Hulanda online. We always need more people, new people who are passionated to take care for others. And this today is a great event where young people are looking around for their future, to find the right job, to find their passion. to create something really, really good for themselves, for the society, for their family. So I'm really happy that we're here with one team. One team as a hospital for the laboratory we have, the blood bank at the hospital, with all the departments. For, if you're a cleaner or a technician or a surgeon, we all need to be together to be one team. As a director, I'm proud. En conexion cu Dia Internacional di Mucha, Gobierno di Aruba ta organisando un actividad social y un marcha dia 19 di november. Henter comunidad ta cordialmente invita pa asisti e actividad y tur scol ta invita pa inscribi y participa n'e marcha pa hunto contribui n'e concientisacion tocante e tema di derecho di mucha. Den cuadro di esaki, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bishita diferente scol cu ya a inscribi pa entrega articulonan cu nan lo presenta durante e marcha. Dia 20 di novèmber ta e dia ku nos ta para ketu na derechonan di muchanan. I di parti di gobièrnu tambe nos ta organisando un aktividat dia 19 di novèmber den kual nos kier invitá tur nos muchanan. I den e kuadro aki nos ta bishitando skolnan. Nos a ekstendé un invitashon na tur skol básiko pa inskribí pa partisipá. E Tratado di Derecho di Mucha ta konsistí di diferente artíkulo importante di protekshon di muchanan. I kada skol ta haña oportunidat pa karga un òf dos di e artíkulonan aki durante un marcha e djasabra 19 di novèmber den sentro di nos siudat akinan den Kaya Betico Croes. I nos ta invitá skolnan pa inskribí pa bin marcha ku un òf dos artíkulo. I den kuadro di esaki mi ta bishitando e skolnan ku a inskribí kaba pa huntu ku Michella Laclay nos entregá e bannernan di e artíkulonan ku nan ta bai karga durante di e marcha ku nos ta bai tin. E bishitanan na skolnan ta hopi kòrtiku naturalmente, ta djis pa entregá e banner ku e diferente artíkulo. Nos ta papia un ratu riba kiko e artíkulo ta, kiko ta e derecho di mucha ku e skol ta bai karga i nos ta invitá tur e skolnan tambe si nan kier, aparte di e marcha ku kada skol lo kana ku e artíkulonan un trai otro, Aparte di esei, una bes ku e marcha kaba di sali for di Kaya Betico Croes, e ta kaba na Plaza Padu i riba e stage na Plaza Padu e skolnan por hasi un presentashon di e artíkulo ku nan a karga. Si e artíkulo ta ku mester defendé muchanan kontra abuso seksual, e ora por pensa riba un poesia, un kansion òf un obra teatral òf tur otro derecho di mucha ku e skol tin, bo por presentá algu i tin premio tambe pa e klasnan ganador. Pero di kinan e invitashon ta bai primordialmente pa nos skolnan partisipá na e marcha i pa tur mayor i tur demas studiantenan di skol ku talves no ta partisipá na e marcha bin i mira i sostené e derechonan di nos muchanan. Nos muchanan ta wak nos komo adulto pa nos protegé nan, pa nos perkurá ku nan no ta den peliger, pa perkurá ku nan no ta wòrdu abusá. Pero mas aun nan ta wak nos Den es ku e speransa i konfiansa ku nos ten pa hasi nan felis. Esaki ta un dia pa nos tur bin huntu i mira kiko mas nos por hasi pa garantisá e siguridat, e protekshon, pero prinsipalmente e felisidat di nos yunan. Mi ke felisitá Minister Rocco Chong ku e proyekto bunita aki i e e koordinador di e proyekto, señora Michella Steenvoorde-Laclé, ku ta hasiendo bunita trabou pa nos por yega na tur e skolnan ku ainda falta pa haya e artíkulo i e invitashon pa bin marcha Djasabra, 19 di novèmber. Resientemente por a nota ku a ser publiká e schedule pa loke ta trata eventonan relashoná ku Karnaval 2023. Awe presidente di smac, Darren van Ommeren, ta komuniká e promé evento pa e temporada di Karnaval ku lo tuma lugar mañan 11 di novèmber den Kaya Grandi, na unda lo tin diferente bandanan pa entretené e públiko. Ta bai tin kuminda i hopi mas. Nos ta ranka sali dia 11 11 ku ta eigenlijk mañan anochi aki nan den Kaya Grandi nos ta ranka sali ku e popular evento di 11 11 kual nos ta bai tin mas di sinku banda riba esenario, nos ta bai tin food court, nos ta bai tin gruponan ku ta bai show nan pañanan diferente Entretenimiento nos ta bai tin, esaki lo ranka sali mas o menos for di shete ora i mei i lo ta terminando banda di dos ora i mei di marduga. Nos a disidi di kambia konsepto i komberti esaki den un fundraising event pa loke ta bira. pa smaak por organisá e futuro eventonan durante di e temporada di Carnaval 69. Dor di esei nos a bisa kiko nos ta bai hasi, nos ta tin diferente opshon pa esaki, nos a preferá di tuma unu ku ta un kosto un tiki mas abou i ehekutá esaki den kaya prinsipal aki na Aruba. Ta mañan djabièrnè, diesunor i mainta, nos lo ta na, den e kaso aki na RBC pa lansa e jingle di Aruba su Carnaval diesunor di mainta ku diesun minuut i diesun sekonde. Nos lo lansa esaki, nos lo ta bai tin algu prepará pa esaki souiso. Anto mañan anochi di mes ban yam'é manera un after party di loke ta mañan e parti ofisial. Nos ta akinan den kaya selebrando esaki ku por ehèmpel ku Delicious, Youth Extreme, Buleria, Tsunami, Groove Masters, DJsnan, brass band, e gruponan di karnaval. Asina ta ku aki nos bai ta den kaya prinsipal aki. Y aki un rato grupo RCC cu un evento special pa pueblo di Aruba. Tambe den Pop Up News nos tin tur informacion riba lekkage. Keda pendiente, nos tin mas noticia aki rato. Treat yourself to the aroma of Beep Calming Vanilla Air Freshener. Unwind with the luxurious scent of Beep for a happy, healthy home. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. E djabièrnè awor e grupo RCC ku a partisipá den American Got Talent lo tin un evento pa e pueblo di Aruba y esaki lo tuma lugar na e ballroom di Paseo Herencia. E grupo RCC y tambe Marketing Event Manager di Paseo Herencia ta elabora mas riba e evento aki y te ki dia esaki lo culmina. Nos ta un honor di forma parti di e trayecto y nos por bisa cu nos a nota nan dedicacion y pasion cu nan ta hinca den nan trabou y nos ta sumamente contento di mira te unda nan a yega. Mirando cu nan a yega te America's Got Talent y awo ta bay ta presentando na Aruba cu un show espectacular den e ballroom di Paseo Herencia. Hopi biaha nan ta puntra nos localnan, unda unda boso ta haci show, unda boso ta traha, pero e nan no tin manera e oportunidad di bin wak nos live. Anto despues cu nos a bay Got Talent, hopi hende a reacciona hopi bon y nan kier manera pa nos haci un show pa nan, pa nan por wak e live. Anto esaki ta e oportunidad, nos ta bay cuminsa cu nos show djabierna awo, dia 11 di november, nos ta bay haci cuatro weekends, Te ku dia dos di december prome ku nos bai bek on tour. E ta bai ta shete or di anochi na Paseo Herencia Ballroom. Anto boso por buska tickets kina na Paseo Herencia of yama y reserva den shete kuatro kuater kuarenta sinkuenta i nuebe. Para hablarles un poquito acerca de esta presentación que vamos a tener acá, se llama Cinema Stars. Y por primera vez vamos a presentarle al público de Aruba, al igual que el acto que nos representó a todos en America Got Talent. Entonces es la oportunidad que tenemos para poder eh, darles este, ese momento para que todas eh, las personas que quieran verlo en vivo tengan esta, este, este momento, esta oportunidad. Eh, el show tiene un precio de 45 florín, eh, un precio em, que consideramos asequible para todas las familias. Pueden venir niños, pueden venir, eh, quieres pasar un rato con tu pareja, quieres pasar un tiempo agradable con tu mamá, tu papá, sentarse, pasar un momento agradable, tomar, beber y así de paso ver un espectáculo con una calidad extrema, porque bueno, vamos, como ya le estábamos comentando, vamos a presentar el, el número de America Got Talent, vamos a mm, tener baile, acrobacia, tener números de Tina Turner, de mm, presentaciones de Broadway, como es el Blog, em, Michael Jackson, Elvis Presley. Bueno, todo es muy tentativo. Eh, esperamos que puedan venir a, a, vernos y a pasar un momento eh, con nosotros. E lekage ta un di e causanan di un cuenta di awa halto. Awe, den Pop Up News, Asha Dongen hunto cu Alexis Ras ta splica con pa detecta lekage grandi. Bon bini na otro edishon di Pop Up News tokante konsumo di awa. Awe mi tin Alexis Strobe huntu ku mi i un pregunta ku hopi biaha nos ta haya na web, Alexis, ta, Kiko mester hasi si diripiente bo haña bo ku un kuenta di awa super haltu? Si nunka bo kuenta di di awa no a bin haltu, esei ta nifiká ku algu no ta anda bon. E ora bo mester tuma akshon mesora. Mi tin un bon ehèmpel asina ku un kliente di nos, su konsumo di awa a bin 30 por siento mas haltu ku normal. Mientras tanto ku nada den su lifestyle a kambia. E ora ei kiko ta e promé kousa ku bo ta pensa? Sin duda mi ta pensa ku por tin un lekage, pero e problema ta unda e lekage por ta. I semper mi ta konsehá tres akshon, Uno, sera tur e kramchinan den e kas, inkluyendo bou di e wc. Dos, bai pafó, wak si e flecha grandi den e meter ta drei. I si tres, si e si e flecha grandi den e meter ta drei, esei ta nifiká ku tin un lekage. Ok, pero no ta tur ora bo ta wak e lekashe mesora. Korekto. E ora ei bo ta bira mes un detective. E ora bo bo kana rònt di bo kas, chèk si tin humedat òf yerba ku ta krese mas ku normal. Si bo no haña nada, bo por yama un pipefitter profeshonal. Awor tin pipefitter profeshonal ku tin aparatonan sostifiká ku bo detektá e lekashe mas lihé posibel. Kaminda ku bo no mester kibra hopi na bo kas pa bo yega na e lekaje. I kon a sigui ku e kliente? Despues di e a trecha e lekaje, su konsumo a bin normal bek. El a spar 65 florin pa luna, ku ta kasi 800 florin pa aña. I e kliente ta konta ku e mes ta kontrolá su meter un bes pa siman, pa asina evitá e por haya un lekaje den futuro. Asina bo ta wak, un lekasje ta hisa bo konsumo den un bracket di tarifa mas halto, anto esei ta kondusí na un kuenta di awa hopi mas halto. Dus p'esei, televidente, make sure ku sigur un bia pa siman bo ta kontrolá bo tuberia i bo meter di awa riba lekasje. Te otro siman! Alexis, huiswerk pa bo. Bai prepara otro caso pa bo splica nos otro siman. Ok, ta bon. I mas aki rato den nos segmento internacional tormenta tropical Nicole a laga basta daño atras na Florida. Nos ta bek mesora cu mucho mas informe. E koi ta sona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Esa! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! The cash is back! 8000 dòler na premio ku 50 ganadó tur djadumingo na Stellaris Casino so! I bo sa ku abo por gana mas ku un biaha pa ora? Hunga i akumulá teket tur dia! Mas teket bo tin, mas chèns bo tin pa gana pa ora! Pa mas informashon pasa Stellaris Casino VIP booth. Hombo! Ku Stellaris Casino sí mi ta gana! Gana premio instantáneo kada siman un LG TV di 55 inch kada fin di luna ku Gillette. Prepará pa temporada di futbòl eksperensiá un exceptional shave. Partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di Gillette inkluyendo bo mashin di feita preferí òf un cartridge i bo ta in! WhatsApp bo resibo original na 594 58 60 òf deposit'é den e kahanan promoshonal na Punto di benta participante. Score more goal with Gillette. Pa mas informacion bishita Facebook page di Compra Limited. Muchanan, ban yama Sinterklaas y tur su pietnan bon bini! Djadomingo djestres di november, pa nuebe or di mainta porta di Harbor Arena ta habri pa tur mucha por mira yegada di Homber Santo pa dies or. Despues ta sali cu un parada cu Sinterklaas, Piet, Brass Band, C-Pop Kids bou direkshon di Etselin Figaroa pa deleitá grandi i chikito. Miéntras na Plaza Padu lo tin Las Únicas Fabulosas, show di baile i kanto di nos muchanan ku ta kuminsá pa dies or di mainta. Lo tin dino jump, karusèl, trampolin i kos dushi pa kome i bebe. Danki speshal ta bai na Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal, Seitar, Aruba Bank, Unoca, Ministerio di Cultura y Departamento di Cultura. Y den nos segmento internacional, horcan Nicole a azota Florida como horcan categoria un, mientras cu colega Celia Mendoza ta comparti cu nos resultadonan di eleccion di medio termino na Merca. Y e serie The Crown a yega na e añanan nobenta, cu lo mustra e tempo turbulento den e famia real. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Fuertes vientos, marea intensa y constantes lluvias fueron los primeros impactos de Nicole convertido en huracán cuando tocó tierra en el estado de Florida hacia la zona de Vero Beach. Sin embargo, a lo largo de la madrugada de este jueves y con el transcurso de las horas, el Servicio Nacional de Huracanes de Estados Unidos ha asegurado que esta manifestación ciclónica se ha degradado a tormenta tropical. La costa este del estado de Florida se mantiene en alerta ante la probabilidad de registro de fuertes ráfagas de viento superior a 70 millas por hora con desplazamiento específicamente del ciclón hacia el norte de la península del estado de Florida. En Palm Beach se sostiene la alerta de tormenta tropical no como huracán como fue inicialmente establecido. Los expertos por su parte advierten que esta clasificación sigue siendo de cuidado por los grandes volúmenes de agua que conlleva en las zonas cercanas a la costa. También se emitió una eh, alerta de vigilancia de inundación para el condado de Broward, que permanece vigente hasta horas de la tarde de este jueves. La marejada ciclónica es una alerta que permanecerá activa en diversos sitios de potencial impacto ante la contundencia de la tormenta Nicole. Por su parte, también los meteorólogos del Servicio Nacional de Huracanes estiman que esta tormenta eh, se moverá a través del centro del estado de Florida con un posible rumbo hacia el extremo noroeste del Golfo de México. La zona de eventual impacto en las próximas horas está localizada sobre la península de Florida hasta el estado de Georgia en la zona continental específicamente. Es el reporte, soy José Perralete de La Voz de América en Fort Lauderdale para Telearuba. Hasta el momento en los Estados Unidos todavía no hay claridad de quiénes serán los nuevos líderes de la Cámara de Representantes o del Senado. Esto después de las elecciones de medio mandato este martes. Continúa la tabulación de los votos, en específico en áreas como Arizona y Nevada, que podrían determinar quiénes son los nuevos líderes del Senado, donde las cosas están extremadamente apretadas. Mientras tanto, en Georgia habrá que esperar algunas semanas para la siguiente elección, cuando los dos candidatos candidatos al Senado se vean nuevamente cara a cara y los votantes podrán decidir quién es el que los va a representar después de que no alcanzaran a obtener el 50% de los votos en esta elección. A lo largo de los Estados Unidos, los republicanos se perfilan como los posibles ganadores de la Cámara de Representantes por un pequeño margen después de haber arrebatado por lo menos 14 posiciones en distritos congresionales donde estaban demócratas, mientras los demócratas tan solo han podido ganar cuatro puestos de republicanos a lo largo del país. Mientras tanto, esto podría cambiar, informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Nueva York para Telearuba. Have royal scandals damaged the country's reputation? Season 5 of The Crown brings on Imelda Staunton and Jonathan Pryce as Queen Elizabeth and Prince Philip as crises shake the royal family to its core. It is a critique of the royal family, but a very subtle critique, and in a way that's, that shows their humanity more than anything. To be playing a couple who were, I think, luckily, very much in love when they married, but also very much aware of the years and the job ahead. You make a better person of me. And you of me. Isn't that the point of marriage? Less lucky in love, Charles and Diana, now played by Dominic West and Elizabeth Debicki, and Princess Margaret, now embodied by Lesley Manville. Peter was my son. My water. And you denied me him. I denied you as queen, not as your sister. The conditions are irrelevant. The prohibition is what counts. She is older and she's leading a quieter life and she's devoting her time a lot more to supporting her sister. But um, she's undeniably in a lonely phase as well. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi y te un otro biaha.